ایستگاه بازی میشه برای بچه‌ها، بادکنک باد میکنن میذارن اونجا، باد پاستیل و ماستیل و اینجا میبرن دم در میدن بچه‌ها، یه چیز اینجوریه. بعد آب دم در پخش میکنه. تو مداد من میدونم چون نمیخوان هزینه‌اش در نظر بگیر. میای امید، آرزو، مریم. شما همه به هم وصلی داره؟ تو خودت دوست داری بیای یا نه؟ مجبور نیستی؟ خیلی داری با اکرام میگی. I don't know what you're talking about. Talking about Sunday. Telling the world. Yeah. You're alright. Hello, Shimon. Alright. Missed you on Sunday. اون ور کیه؟ محسودو نمیدونم. محسودو کی میخواد بیاره؟ همش تو استراحت. دهنم مثل اینکه آمار بگه آمار به هر کی میگه استخاره باز میکنه. آقا یا میای یا نمیای. خسته شدم از وقت گفتم همه 50% جواب میدن. نسیم خواهشم برای سه‌شنبه که غذا ایرانیه کسایی که میخوان کمکت کنن رو انتخاب کن. وسایل 60 نفر غذا رو هم من بده. از محمدم برای سالاد آمار بگیر. رسید دیگه، وقت نداریم. بعد وسایلشو بدیم یا پولشو بگیریم خودمون بریم بخریم. آره. با یه تیم از اینجا درست کنیم. 60 نفر. بله 60 نفر اینجا همه چیز هست دیگه. 3-4 نفر که میخواد امیر میاد یک شنبه. وسایل رو بگید دو نوع غذا انتخاب کنید خانوما با هم. به من بگید چی میخواد، من میرم همه رو میخرم میارم اینجا درست کنید همه با هم. آره دو نوع در کافیه. حالا مثلا یا قرمه یا کرفس مثلا یا هر با هم مشورت کنید دیگه. از این هفته که میاد یه هفته از صبح هر کی میاد هر روزش همون یه هفته چیز دیگه. چهارشنبه است مثلا اینجا تامین نگهداری چیزه، میخوان کف آشپزخونه رو عوض کنن، نمیدونم پنجره رو فیکس میکنن و این کارو. شایان میای یک شنبه؟ آره؟ محسود که نیستی فکر کنم. هستی یک شنبه؟ جانم مثلا بگو. با ماشین نمیتونی بیای یا؟ آره اما اتوبان. اتوبوس‌ها و تراموا کار می‌کنه یک شنبه؟ آره. هیچ ماشینی تو خیابون اجازه نداره. نه، اتوبانا بسته است. چرا؟ اتوبانایی که تو مسیر ماراتونه بسته است. میای؟ جان. مراسم 3 شده. 3 بعد از ظهر. شیش بعد اینجا باشی؟ کلاس بعد از ظهرمون آره مراسم صبحش میفته 3 بعد از ظهر. ولی کلاس دومیه که شما همیشه میای 6 شروع میشه. امید، آرزو، نسیم بسپارم و به تو اوکی میکنی؟ با بچه هایی که میخواد غذا رو اوکی کنید به من زودتر خبر موادشو بدید چه تصمیمی میگیرید. مشورت کنید دیگه 2-3 نفر. 60 نفر. حالا بعداً بحث داریم. بعداً بحث میکنیم. حالا بذارید کنیم. با نفس نمایه کنید دیگه. Chapter? Oh, Acts chapter 17. اعمال رسولان باب 17.
1440 چرا الان میخوام Very good evening to you all. عصر همگی بخیر. You say very good evening to you, Martin. بعد برگرد بگی دست تو هم بخیر دیگه، چرا نمیگید؟ Good evening. Good evening. Good evening. That's it. بابا And salam. سلام. And welcome to anyone who's joining us on the internet. I apologise for the hullabaloo earlier on. Do you know the word hullabaloo? همین هستن. خواهی میکنن کسایی که دارن میبینن وقت این همه. They'll think we're having a party. Right, shall we begin with a prayer? با دعا باز میکنم. Our Father in heaven, we come to glorify your great name. ای پدر آسمانی ما، به سمتت اومدیم تا اسم تو مقدس کنیم. We thank you that we have life and health and food to eat and all the things we need in this life. سپاس بابت زندگی، سلامتی و غذا و هر چیزی که داریم تو این زندگیمون. Most of all, we thank you for your word in the Bible. و بالاتر از همه سپاس بابت سخنانت و کلمات در کتاب مقدس. And for the wonderful message of hope and life that it gives to us. و پیغام عالی اون را درباره زندگی و امیدی که ما تو زندگی میده. We thank you for salvation and the forgiveness of sins through your Son. شکر بابت نجات و بخشش گناهان از طریق عیسی مسیح. And pray you will bless us as we try to understand more this evening. و دعا میکنیم که برکتمون بدیم بعد از ظهر که بیشتر بفهم. Please be with us and hear our prayer through Jesus. لطفاً در نام عیسی مسیح با ما باش و دعای ما رو بشنو. Amen. آمین. Okay, so we're going to this evening carry on with Paul, the Apostle Paul, and his journeys through Asia Minor and into Greece. ادامه میدیم دوباره هم مسافرت پولس رو و جلسه قبل هم همین بود دیگه بررسی کردیم. حالا میرسیم به بشارتش در آتن، یونان. So on the timeline, we are obviously here. توی اون تایملاین هم ما اونجاییم دیگه. Here. اون دو گاسپلز اونجا انجیل ها رو داریم و بعد میایم اعمال رسول. قبل از دقیقاً نامه هاست. So Paul, the Apostle Paul, went on principally three journeys from Judea into Asia Minor and into Europe. So three journeys, and we're looking at the second journey. و پولس وقتی سفراشو شروع میکنه از یهودیه 3 تا مسافرت کلی میره که دومیش در واقع آتنه. And he's traveling with 2 other companions, there's Paul and there's Silas and Timothy. و 2 تا همراه داشته توی سفرش، یه دونشون تیموتی بوده، سیلاس. Now he's in chapter 17, the early part of the chapter, he's been in Thessalonica or Thessaloniki, I think. The city is still there today. Does anybody know which country Thessaloniki is in? It's Greece. That's it, yeah. Thessalonica is a Greek city. It's still there. You can go and actually see the places that Paul went to. و باب 17 با همون بحث تسالونیکی شروع میشه. یه شهریه که رفته و هنوزم حضور وجود فیزیکی داره این شهر تو یونانه، همونطور که امیر گفت. میتونید برید ببینید این شهر. And of course we have Paul established an ecclesia, a church in Thessalonica, and we have his 2 letters to the Thessalonians. و خودش رفت اونجا و یک کلیسایی تأسیس کرد که در جلوتر می‌بینیم 2 تا نامه داریم به تسالونیکیان، اول و دوم تسالونیکیان که در آینده می‌نویسه برای این 2. Now, normally wherever Paul went and started preaching Christianity, he had a lot of opposition. Most of the opposition came from the Jews. و به صورت معمول، به طور معمول هر موقع مسافرت رو شروع میکرد همیشه اولش با مخالفت شروع میشد، مخالفت میدید و بیشتر مخالفت ها همیشه از سمت یهودیان بود.
And that's what happened at Thessalonica. And there was a lot of trouble. And Paul got into trouble and he had to move away quickly. He had to flee from Thessalonica. And he ends up on his own. He came on his own to Athens. و همین مشکل هم دوباره تو تسالونیکی به وجود اومد. وقتی اومد تسالونیکی با کلی مشکل مواجه شد، مجبور شد که فرار کنه. تنهایی فرار کرد، مجبور شد خیلی سریع در بره اونجا، اومد و رسید به آتن. He probably came to Athens by ship actually. Is that the Adriatic? و احتمالاً با چیز اومده دیگه، با No, the Aegean Sea. با کشتی اومده از سمت تسالونیکی به آتن. Netherlands, Croatia and Italia. Yeah, okay. Anyway, so he comes to Athens and he's on his own and he's waiting for Silas and Timothy to join him. و اومد به آتن، رسید تنهایی و منتظر شد که سیلاس و کی رو گفت دوباره یادم؟ سایلس هم Timothy. و تیموتی هم بیاد بهش ملحق شد. Now, when he came to Athens, Athens, of course, is the capital of Greece. That's it, and still is. Now, in the days of Paul, in the days of the Roman Empire, Athens was the sort of university city of the Roman Empire. و خب اومدن رسیدن به آتن و آتن اون موقع پایتخت بود، الان هم هست و یه جورایی تو امپراتوری روم نقش مثلا دانشگاه امپراتوری رو داشت آتن. Hi. سلام خوش Salam. Rome was the military capital of the empire and the seat of government, obviously. That's where the emperor was. But Athens was the center of learning. و روم در واقع پایتخت نظامی امپراتوری روم بود، ولی آتن در واقع پایتخت ادبی و علمی در واقع امپراتوری روم بود. And although the Greek Empire had given way to Rome, nevertheless, Greek philosophy, Greek thinking, Greek architecture was still a big influence in the Roman Empire. و اگرچه خب متعلق بود و داده شده بود به رومیان، ولی خب فلاسفه یونان و تفکر و فرهنگ یونانی همچنان تاثیرگذار بود اون زمان. We've all heard of the Greek philosophers, people like Plato, and then there were great mathematicians, people like Archimedes. و خب خیلی فلاسفه یونانی مشهور داریم دیگه، حالا چه از ریاضی بوده چه علوم چیز دیگه فلسفی و اینا. So when he came to came to Athens, you would have thought that in Athens, there's so many clever people, that he would have a lot of converts to Christianity in Athens, because Christianity is logical, it's straightforward, and it's true. و به خاطر اون جو حاکم به آتن هم خب توقع میره که خیلی تغییر دین باشه از یهودیت به مسیحیت، به خاطر طرز فکرشون و دانششون و اینکه بالاخره انسان‌های پخته‌تر و با دانش‌تری. But that's not the case. In fact, there were very few converts in Athens, and the reason is that just because you're intelligent and clever doesn't mean that you will accept the gospel. و باید اینجوری می بود در واقع، اما خب اینجوری نبود. تعداد خیلی کمی بودن که از یهودیت به مسیحیت تغییر دین داده بودن. واسه اینکه منطقی بودن و باهوش بودن و تحصیل کرده بودن کافی نیست برای اینکه طرف بخواد قانع بشه که بخواد خدای انجیل رو قبول کنه. In fact, sometimes I think that people who are very clever, sometimes it actually prevents them from accepting the gospel. Why do you think that might be? و در واقع یه وقتایی می‌بینیم باهوشی و هوش زیاد هم خودش مانع بر این میشه که نفر بخواد پیام انجیل رو قبول کنه و به خدای ایمان بیاد. فکر می‌کنید چطور این موضوع؟ قبول دارید یعنی اینو؟ که بعضی وقتا باهوش بودن بیش از حد و زیرک بودن و علم و دانش داشتن خودش مانع بر اینه که بخواد به انجیل ایمان بیاری و قبول کنی حرفای مذهبی رو. It's true. But why? چرا اینجوریه؟
بارها خود پولس هم داره تکرار میکنه توی نامه ها که بحث و جدلای بیهوده حرفای منطقی و ایناها کار دستتون میده باعث جلوگیری از ایمانتون میشه. What is it that's inside people that they might be worried about their colleagues and their peers? What do we call that? That's یه چیزی درون آدم هستش که باعث میشه آدم نگران باشه. What you mean about conscience? Speak about conscience. Conscience. I was thinking of pride. و غروره در Pride. Anyway. کسی که خیلی زیرک منظورش اینه و خب به هر حال داشت میشه که باهوش‌تره و تحصیل‌گرتره، غرور هم مانع میشه که بخواد حرفی راحت قبول کنه. Anyway, let's have a look at what Paul actually says to the Athenians in Acts chapter 17. و بیایم ببینیم حالا بگذاریم ببینیم که پولس چی میگه به آتنی ها در اینجا. So let's just read verse 16 to or just verse 16 will do. 16 و فقط از هر جای شروع میکنه. پولس در آتن. نه باب 17 آیه 16 1440. در آن حال که پولس در آتن منتظر آن دو بود از اینکه میدید شهر پر از بت‌هاست منقلب شد. Okay, so the Greeks worshipped many gods, and you can probably think of some of the Greek gods. In schools we're taught about Greek mythology, and maybe you can think of some of the Greek gods. Can anybody remember any of them? میدونید که یونانیا خیلی خداهای متنوع میپرستن. احتمالاً میگه تو مدرسه‌تون راجع به میتولوژی اینا گفتن. میتونید مثلا چند تا خدایان یونان رو بیاد بیارید. What was that? اینا اسماشه، منظورش اینه خدای چیه؟ خدای آب و آتش و God of water, God of fire. God of fire, yeah. Zeus. Zeus. Yeah, well, the Romans took over a lot of the Greek gods and actually added some of their own gods. و یه مقدارم رومیان خدای اونا رو کنار کشیده بودن و خدای خودشون رو اضافه کرده بودن. Yeah. Athene, that was another one. Venus. Venus. They had gods for everything. برای هر چیزی همونطور که گفتید خدا داشتن. And when Paul walked round Athens through the streets, almost on every corner was either an altar or a shrine or even a proper temple. There were just so many gods and they worshipped and had temples and monuments for all of them. و در واقع یه جوری بوده که پولس وقتی راه میرفته هر گوشه کناری حالا یه گنبدی، یه دونه یه مذبحی یا یه حالا جایی که بزرگتر بوده یه معبد کوچیکی پیدا می‌کرد برای یه خدایی و پر بوده اینا. Yeah. And when he saw so much ignorance, really that's what it was, and superstition, he felt moved to say something about it and to talk to them of the one God. و وقتی دید این همه خرافات و این همه بی‌اعتنایی رو در واقع نیاز دید که بره و صحبت کنه راجع به یه خدا. Anyway, he went into the marketplace and started to talk about Christ and the resurrection and the God of Israel. And very soon people were interested and wanted to know what this was all about. This was new to them. و خیلی زود شروع میکنه میره به قسمت اون بازار و مرکز اصلی شهر و شروع میکنه بشارت دادن راجع به خدای اسرائیل و خدای انجیل و مسیح و همه هر چیزی که اتفاق افتاده بود و خیلی زودم خیلی‌ها علاقه‌مند میشن و دوست دارن که بیشتر بدونن چون براشون یه چیز جدید بوده. 20 and 21 20 و 21 سخنانت به گوش ما عجیب می آید، پس خواهان دانستن معنای آنیم. همه آتنیان و قریبانی که در آنجا میزیستند مشغولیتی جز این نداشتند که وقت خود را به گفت و شنود درباره عقاید جدید بگذرانند. So in verse 21 there it says that the Athenians like to hear about some new thing. It means some new religion.
some new teaching. و تو آیه 21 داره میگه که آتنی‌ها دوست دارن راجع به چیزهای جدید بشنون، یعنی عقاید جدید و تعالیم جدید. And it seems to me that even these days there are people who are very interested in religion and they want to know about all sorts of religions and they're fascinated by it, but they never settle. They never find the one true God. They're just interested in religion. امروز هم در واقع حالت‌های از این موضوع هست. هر کیو نگاه می‌کنی دوست داره هم راجع به همه دینا بدونه، راجع به همه مذاهب بشنوه و اطلاعات کسب کنه. ولی نگاه بکنی می‌بینی که آخرام به هیچ کدوم و به یه خدای هیچ کدومشون در آخرام اعتقاد نداره. رو هیچ کدوم متمرکز نمیشه. And it's important for us not just to be interested in religion, but to be interested in the truth. و این برای ما مهمه که صرفاً فقط علاقه‌مند نباشیم به مذهب و دونستن راجع به مذهب، بلکه باید علاقه‌مند باشیم به پیدا کردن حقیقت. There's no point in us believing things that are not true. There's no point in us just being superstitious. The truth is there to be found and God wants us to find it and it's in his word. و در واقع به خاطر اینکه هیچ فایده و نکته‌ای برای ما اصلا نداره اینکه فقط علاقه‌مند باشیم و بریم دنبال خرافات و این چیزا، بلکه خدا میخواد که طبق حرفایی که خودش اینجا نشونده تو این کتاب حقیقت رو پیدا کنیم. You know, people can spend hours and hours talking about religion and philosophy. People have written libraries full of books about religion and philosophy. و می‌بینیم که انسان‌ها کلی کتاب نوشتن تا الان راجع به فلسفه، راجع به دین‌ها. بری کتابخونه نگاه کنی پر از کتابایی که نوشته شده راجع به دین و فلسفه. But having done all that, they are no nearer finding the truth. ولی چیکار کردن؟ هیچ وقت نزدیک هم نشدن به حقیقت، فقط تحقیق کردن و نوشتن. So we need to be careful that we stick to the Bible and keep away from lots of books which people have written and they're just their own thoughts and not the Bible's thoughts. پس چیکار باید بکنیم؟ کاری که باید بکنیم اینه بچسبیم به این کتاب، بچسبیم به کتاب مقدس و دوری کنیم از کتابایی که انسان‌ها فقط با تفکرات خودشون نوشتن. Okay, anyhow, as he walked through the streets and saw all these altars and temples and shrines, he found one which intrigued him because the inscription, it didn't say Zeus or Mars or Venus, it said the unknown God. و بگذاریم حالا میرسه پولس و شروع میکنه دیدن این مذبح‌ها و این گنبدها و حالا هر چیزی که هست. یه دونش خیلی تعجبشو برمی‌داره، اونم اینه که یه متنی بوده و نوشته بوده unknown God، یعنی خدای ناشناخته، یعنی هیچ اسمی نذاشته بوده، ونوس بوده، چی بوده هرچی. So why would they have an altar to the unknown God? چرا باید اونا خدایی داشته، مذبحی داشته باشن و جایی داشته باشن برای خدای ناشناخته؟ بخاطر اینکه اعتقاد داشتن دیگه به همچین خدایی. Possibly they believed in an unknown God as well. An unknown God with no name? Strange, isn't it? Why? There is a reason. میتونه دلیل باشه ولی خیلی عجیبه. چرا واقعا بعد اینجوری بوده؟ Anybody can guess why? They were so curious and they want to find a new God. A new one. Yeah. So were they hoping someone would come up with a name on him? Maybe they got the previous one didn't convince them and they looking for a new one and stronger Maybe, and yeah. greater. Well, no, it's not really. I'll tell you why. They were very superstitious and they didn't want to upset any of the gods. So just in case they'd forgotten one of them, they made an altar and called it the unknown God, and that was the one that they might forget. و در واقع خرافات بوده دیگه، خیلی خرافاته، اینکه فقط ترس اینکه فراموششون بشه یه خدایی رو. بعضی وقتا فقط یه مذبحی رو می‌ساختن می‌نوشتن unknown God که همه رو یه جورایی شاره دیگه شامل بشه. Do you understand? Yeah. And really that shows how super. Sorry. No, go on. خرافات هم نمیشه اسمشو گذاشت، به خاطر اینکه پولس دقیقا میاد از همین مورد استفاده میکنه، میگه که من میدونم شما آدمای ایمانداری هستید، به خاطر اینکه اون خدایی رو که شما نمیشناسید و دارید مثلا میپرستید. But Paul actually used that and started preaching and that's just what we're it's going to not look just at. superstitions actually. Well, it was So superstitious. yeah, The Athenians yeah. were superstitious. Paul used it
as an illustration Intelligently to talk about God. Yes, yeah. Cool. What was I going to say then? Oh yes, superstition. So they're very superstitious, and in a way, I suppose what they were doing was they didn't want to get bad luck, if you know what I mean. So just in case, as a sort of like an insurance policy, so they don't upset the gods. بعد نمیخواستن یه جورایی بد بیارن. این باب شده بود به عنوان یه خرافات درنشون که چون مثلا حالا یه جورایی مثلا مورد غضب خدای قرار نگیرن، بد نیارن، اینجوری مینوشتن مثلا. Now it's important for us this because we may not think we're superstitious, but even people in this country now, and certainly in places like Japan and China, they believe in luck. And they believe that certain things are lucky, certain things are unlucky. And even in this country, people don't like, for instance, to do things on Friday the 13th of the month, because they say that's on an unlucky day. And really, when we come to Christ and the Bible, we should put all that stuff behind us. It's not true, it's just superstition. There is no such thing as luck. God is in control of our lives, and only God. There's nobody else. So we don't need to worry about those sort of things. و ممکنه فکر کنید حالا ما مثلا آدمای خرافاتی نیستیم و این نمیتونه شامل باشه، ولی تو همین کشور و خیلی کشورها مثل آسیای شرقی، ژاپن و چین و اینا خیلی به بحث شانس و بدشانسی اعتقاد دارن و یه سری حالا اعداد و شانس میدونن، بدشانسی میدونن، ولی همش خرافاتی بیش نیست. مثلا تو همین کشور جمعه 13 میدونید که بدشانسیه. یه جمعه‌ای که بیفته 13 ماه هیچ کاری نمی‌کنن و میگن بدشانسی بد میاره. و دیگه باید حواسمون باشه و همه اینا رو پشت سر بذاریم کنار، چون چیزی که مسیح داره به ما درس میده و چیزی که در کتاب می‌خونیم هیچی به اسم شانس و بدشانسی وجود نداره اصلا. همه چی تحت کنترل خداست. Right, let's get down to this now. Let's read verses where is it now? Where did it brought into? Oh, verse 19. 19. آنگاه او را برگرفته به مجمع آریوپاگوس بردن و در آنجا به او گفتند آیا میتوان دانست که این تعلیم جدید که تو میدهی چیست؟ Okay, so here, some of the Athenians who'd been listening to him wanted to hear more about this, so they brought him to a special place called here the Areopagus. I think it's still there today, or at least the ruins of it. And I think it was like a court building. It was a public place, and it was seen to be a place where you went if you wanted to speak in public or had anything to say. So they brought him here to listen to him. It's also called Mars Hill, by the way, in verse 22. و آتنیایی که اونجا بودن حرفاشو میشنون میبرنش به یه مکانی به اسم آریوپاگوس که میگه همچنان هم موجوده این مکان و یه چیزی مثل دادگاه یا یه مجمع عمومیه که کسی میخواد یه حرفی بزنه میگن میبرش اونجا، بعد میگن بشین حرف بزن و گوش بدیم ببینیم چی میگه. Right, let's read 22 and 23. 22 و 23. از پولس در میان مجمع آریوپاگوس برخاست و گفت ای مردان آتنی، من شما را از هر لحاظ بسیار دیندار یافتم. زیرا هنگامی که در شهر سیر می‌کردم و آنچه را که شما می‌پرستیدید نظاره می‌نمودم، مذبحی یافتم که بر آن نوشته شده بود تقدیم به خدای ناشناخته. حال آنچه را شما ناشناخته می‌پرستید من به شما اعلام می‌کنم. Thank you. So when Paul he tells them that he's seen this altar to the unknown God, and he says that was a perfect opener for him in his speech. He says, right, I'm going to tell you about the unknown God. و پولس همونطوری که شاهران هم گفت این استفاده کرد و یه نقطه شروع دید برای باز کردن صحبتاش و گفت حالا که شما خدای ناشناخته این فرستید من به شما این خدای ناشناخته رو معرفی میکنم. And the amazing thing about it is that this happened, about 2,000 years ago now. And Christianity and the New Testament
has been with us for 2,000 years, and yet the true God of the Bible is still pretty much unknown apart from a minority of people. و خیلی جالبه که این 2000 سال پیش نوشته شده، اما حدود 2000 ساله که عهد جدید رو داریم، ولی هنوزم برای خیلی‌ها خدای کتاب مقدس ناشناخته مونده. And he's unknown because even though we've got the account of the Lord Jesus Christ, we've got all the works of Paul, we've got the Old Testament, people don't read this. People listen to their pastor or their priest, or they go and read other books, and they don't study the Bible for themselves, and that's why the real God is still unknown. و دلیل اینکه این خدا همچنان تو این زمان هم ناشناخته مونده اینه که مردم میرن دنبال راه خودشون و شروع میکنن عوض این که تمام تعالیم مسیح اینجا است و کل کلام خدا اینجاست، میرن به کشیش یا شبان یا هر کلیسای خودشون گوش میدن و یا اینکه میرن برای خودشون میخونن و برداشت اشتباه میکنن. واسه همینه که نمیتونن خدای واقعی رو بشناسن. I mean, most of the Christian churches, as you know, in this country are still worshipping a God of a Trinity. That's not the God of the Bible. It's a God they've made for themselves. And so many people say they worship the God of the Bible. They say they worship the Father of the Lord Jesus Christ. But when you ask them about it, that's what they believe isn't what the Bible says. So they make their own religion and their own God, which is sad. و یه جورای انسان‌های دور زمانه مخصوصا همین تو همین کشور خدای خودشونو ساختن از تو این کتاب، خدایی که به تثلیث در واقع تثلیث محوره. و وقتی ازشون می‌پرسی که آقا این چیه تو این کتاب اومده که مثلا خدا پدر عیسی مسیح و اینا، برداشت خودشونو میکنن و این خیلی ناراحت کننده است که برای خودشون یه خدا ساختن. So what you're doing, at least I hope you're doing, by reading the Bible for yourself, using your own brain, your own mind, thinking about it and coming to the right conclusions, that's the best thing you can do. و بهترین کاری که میگه میتونید شما بکنید که میگه فکر میکنم که همتون انجام بدید اینه که این کتاب بخونید و با عقل خودتون به یه نتیجه گیری برسید که اون میتونه درست باشه و اون بهترین نتیجه گیری. So if you want to find truth, you need to get to know this book. There is no other way. It's no good just praying to God to say, please show me it. He's given us the means. He's given us the way to find it. We must apply ourselves, read it each day. Sure, we'll do our best to help you, but you must use your own mind. It's no good saying, oh, tell me what to believe. You need to convince yourself. That's why God has given us this book. This is His revelation to us. و این در واقع یه جورای مکاشفه خدا به رو ماه دیگه و نمیتونیم همینجوری بشینیم و بگیم که آی خدا برسون، خدا درست کن و فلان کن. خدا راهشو گذاشته و راهش داره میگه این کتابه و همینجوری نمیشه نشست و گفت خدایا نمیدونم با خدا درست دعا مهمه و اینا، ولی راهش اینه که روزانه این کتابو بخونید. Keep your finger in Acts 17. جا نگه دارید حالا مارکر کتابتون. And let's we're only going to look at one other passage, and that's in John 17. Gospel of John. 1406. 1406. And verse 3. This is what Jesus encourages us to do. آیه 3. باب 17, chapter 17. Yes? Yes, but 17 verse 3. Oh, yes. If someone could read that. و این از حیات جاویدان که تو را تنها خدای حقیقی و عیسی مسیح را که فرستادی بشناساند. من کاری را که به من سپردی به کمال رساندم و این گونه تو را بر روی زمین جلال دادم. مرسی. Right, so in verse 3, Jesus says, if we want eternal life, if you want salvation, then we need to know the only true God. Now, it uses those two words in the English. He's the only God. There's only one, and it must be the true God. The what, you know, we must understand the true God, not the false ones. و در واقع تاکید روی این دو کلمه است دیگه. تنها خدای حقیقی. نه فقط باید تنها خدا رو قبول کنیم و بشناسیم، بلکه باید فقط خدای حقیقی رو بشناسیم. و مسیح هم داره میگه اگه میخواید به نجات برسید و زندگیتون روشن شه باید این کارو بکنید.
Okay, let's get back to Acts برگردیم 17 به اعمال and let's read 1440 24 and 25. آیه 24 و 25. خدایی که جهان و هر آنچه را در آن است آفرید، مالک آسمان زمین است و در معابد ساخته دست بشر ساکن نمی شود. دستان بشری نمیتواند خدمت به او بکند چنان که گویی به چیزی محتاج باشد، زیرا خود بخشنده حیات و نفس و هر چیز دیگر به جمعی آدمیان است. Okay. Now this particular speech, if you like, of Paul is quite important because this is one of the few speeches we have of Paul where he's specifically talking to Gentiles. و این خیلی مهمه این دو آیه واسه اینکه از معدود بشارت‌های پولسه که خیلی رو در رو داره مستقیم با غیر یهودیان صحبت می‌کنه. And therefore he begins with the very basic foundation which we all have to start from, and that is in verse 24, God made the world and all things that are in it. و برای همینه که بشارتش اینجا فرق داره با بشارت‌هایی که قبلا دیدیم. از یه چیز خیلی ابتدایی داره شروع میکنه چون مخاطبشون غیر یهودیانن و داره میگه اونم معرفی خداست، خدایی که جهان و هر چه در آن هست آفرید. So this is Genesis chapter 1, isn't it? و این در واقع هم پیدایش باب 1. God made everything, the heavens and the earth, and it's fundamental. That's where Paul starts. This is the basis of Paul's gospel. We have to start there. And therefore it's no good believing in evolution because evolution cannot be reconciled with God making the heaven and the earth in Genesis chapter 1. و در واقع این خیلی بنیادی و اساسی این تدریس و خبر خوشی که انجیل داره به اونا میده. بعد اینکه خب اونا یهودی نبودن و باید از بیس و پایه براشون شروع میکرد و یه جورایی نفع فراگشت داروینه در واقع اینکه نمیتونیم قبول کنیم بحث نظریه انتخاب طبیعی و فراگشت داروینو چون هیچ پیوندی بین اون و راهی که خدا برای نجات گذاشته نیست. And again in verse 24 it says there, seeing that God is Lord of heaven and earth. And what he's saying here is, if God made everything, then he is the creator. And if he's the creator, then he owns it. It all belongs to him. Therefore he is Lord of the creation. He is Lord and master of it. و نکته‌ای که داره میگه علیرغم اینکه داره خدا رو به عنوان خالق معرفی میکنه داره در ادامهش میگه که مالک هر چیزی هم که خودش آفریده هست چون میخواد در ادامهش میبینید داره میگه که تو معابدی که شما ساختید این خدا جا نمیگه. And immediately that shows us that God is up here and we are down here and therefore we are responsible to him. And it's not for us to question God but to accept what he says. We are the creatures that he has made. Therefore our responsibility is to him. و بلافاصله داره نکته‌ای که بیان میکنه و میخواد عنوان کنه که میخواد بهشون بگه که خدا کجاست و ما کجاییم و این مسئولیت ماه که فرمان بردار باشیم و به عنوان یه مخلوق که خدا هممون آفریده نمیتونیم گله‌مند باشیم یا اعتراض کنیم. In fact not only has he created us, he gives us everything. Look at the end of verse 25. و نه تنها ما رو خلق کرده همه چی به ما داده. آخر آیه 25 داره و نفس و هر چیز دیگر به جمعی آدمیان است. End of verse 25 says, seeing he gives to all life and breath and all things. بعد داره میگه زیرا خود بخشنده حیات و نفس و هر چیز دیگر است. So the very life and breath that is in our bodies comes from God. And I believe it comes from God. He keeps us going. He keeps all living things alive. There's nothing automatic about that. I think it's God's power and God's spirit which keeps the whole of creation going. و این در واقع روح خداست و قدرت خداست که همه چیو نگه داشته و به حیات و به ادامه بدن تمام مخلوقا رو و اینجوری نیست که همه چیزی حالت اتوماتیک داشته باشه و به خواست خداست که این حیات و جون ما داره ادامه پیدا کنه. In fact, if we come down to verse 28, it says there that in God we live and move and have our being, which implies
that we only exist because God keeps us alive. و زیرا در اوست که زندگی و حرکت و هستی داریم آیه رو خوند و اینکه در واقع زندگیمون و هر چیزی که هست از وجود خداست. Is it similar in the Farsi? Yes. 28? Yeah. So we're the ones who are responsible to God. We look to Him. We're the ones who are in need. God doesn't really need anything. So all these temples and altars which they had, and they gave the gods sacrifices and food to keep him happy. Paul is saying you can't limit God to a building, and he doesn't need all these things. We're the ones who need things, not him. و در واقع در ادامه هم مسئولیتی که داریم که ما نسبت به خدا داریم اینه که خدا هیچ نیازی نداره به ما و ماییم که بهش نیاز داریم. پس این مذبح و هر چی گنبدی هر چی ساخته بودن معبدی که ساخته بودن در واقع داره بهشون میگه که خدا اصلا نیازی به این چیزا نداره. So God is the one that's created everything. He's the one that keeps us alive. But God is more than that. He's not just made the earth and left it. He's made the earth for a purpose, and that's what it says in verse 26. و چیزی که داره تو آیه 26 میگه اینه که خدا نه تنها ساخته و همه چیزو به حرکت در آورده و حیات داده. اینجوری نیستش که خدا ساخته ول کرده برای خودش. هدف داشته از آفرینشش و اونو داره تو آیه 26 میگه. Should we read 26? یه نفر 26 نوبتی که بود. او همه اعقاب بشری را از یک انسان پدید آورد تا در سرتاسر زمین ساکن شوند و زمانهای تعیین شده برای انسان و حدود محل سکونتشان را مقرر کنند. Now, in the English, I don't know how it reads in Farsi, but in verse 26, he hath made of one blood all nations of men to dwell on the face of the earth. I think it means all the nations of men are descended from one man. Is that how it reads? Yes, one man in Farsi. One man, yeah. So again, that's good because that confirms that Paul believed in the first man who was who? Who was the first man? کی بوده این اولی؟ به آیه 26 آدم. That's it. ولی تو یونانیش نگاه کنید پاورقیتون رو یک خون نوشته که در واقع همون انسان منظورش بود. So again, Paul is confirming that he believes in Genesis chapter 1, chapter 2, chapter 3, just like Jesus did. So that's good confirmation. و این یه تأییدیه در واقع این که پولس هم دقیقاً به همون چیزی که عیسی ایمان داشت داره و داره خودش اصلا همینجا پیدایش باب 1 2 3 همینجوری داره درس میده میاد. Okay, excuse me. So all the nations have descended from the one first pair, but more than that, it says in verse 26 that God has determined the times before appointed. How does that read in yours? و جدا اینکه داره میگه از یک جفت به وجود میان داره میگه که زمانهایی تعیین شده برای ایشان و حدود محل سکونتشون را مقرر فرمود. Appointed times? Yes. Yeah. Determined time. He's determined the times to do with the nations and also the bounds of their habitation, or I would say that's their national boundaries. Is that how it reads again? Yeah. So what God is saying is that He's got a purpose, and He's got a purpose with the nations, and nations come and they rise and they fall and they go and they move, and it's all as God is in control of that. He has a purpose with the earth. چیزی که داره پولس میگه اینه که خدا تمام ملت‌ها و قوم‌ها رو برای این جدا کرده و آفریده که با هر کدوم یه هدفی داشته و اومدن به وجود اومدن، بالا رفتن، پایین اومدن و همش رو کنترل خدا بوده و رو اهداف خدا بوده. So we believe God created, we believe God keeps His creation going, He provides for everything, but He also has this purpose, and it's very important, the purpose of God. It really, how can I put it now, it really makes the whole Bible hang together from Genesis to Revelation, when we see there's one big purpose, right from the Garden of Eden right to the coming of Christ in the book of Revelation. و علیرغم اینکه خدا هم ما رو آفریده و هم همه چی رو به حرکت در آورده، برای ما مهمه که به این اعتقاد داشته باشیم که هدف داره از این آفرینشش
هدفش هم کاملا تو این کتاب مشخصه که چجوری این کتاب هم متصل کرده پیدایش که آفرینشه تا مکاشفه که بازگشت عیسی مسیح داریم. Now verse 27, we haven't read it yet, have we? Shall we read 27? 27 بخون بزن. تا مردمان او را بجویند و چه بسا که در پیش گشته او را بیابند، هرچند از هیچ یک از ما دور نیست. Right, so verse 27, this is saying that the reason that mankind is on the earth, the only reason, is that men should seek the Lord. It's as simple as that. God has put mankind on this planet, not that he should just have a great time and do what he wants. Not that God doesn't want us to enjoy life. He's not saying that. He wants us to be miserable. But that's not why we're here. We're here to seek the Lord. That's why he's made man in the first place. و هدفش رو مشخص‌تر میکنه تو این آیه و باز توضیح بیشتر میده که علی‌رغم اینکه خب هدف داشته برای آفرینش خدا، این هم اینجوری هم نیستش که ما فقط لذت ببریم از زندگی ما رو آفریده. خدا مخالف لذت بردن ما نیست. این اصلا نمیشه همچین چیزی. ولی هدفش اینه که ما انسان‌ها رو که آفریده فقط دنبال خودش باشیم. And this brings us back to what we said before, really, that God is a God who has spoken to mankind and he wants us to find him. And the only way to find him is by reading the message that he's given us. So again, the Bible is fundamental. If we're seeking God and seeking truth, this is where we must come. و برای دنبال کردن و جستجو کردن و جویدن در واقع خدا هیچ راهی هم به جز خوندن خود این کتاب نیست، واسه اینکه خدا خودش با انسان‌ها حرف زده و توقع داره که دنبالش بریم و تنها راه پیدا کردنش هم پیامیه که خودش تو این کتاب گذاشته. Now Jesus said something about seeking and finding. You know what it is? یه جا عیسی مسیح میگه که راجع به پیدا کردن و جستن یه چیزی میگه. خیلی معروفه. Want because we will give. You will be given if you want. And yes. Yeah. In English, seek and you shall find. Seek and you shall. Yeah. And another one, knock, and it will be opened unto you. Right. So if we seek, we will find. God will help us to find the truth. همون جای معروف انجیل متی. Okay. He's not far away. Yes, as Deb says there in verse 27, he's not very far away from us and he wants to help us, but we must make that move. We've got to put the effort in. و یه نکته هم که خانم اضافه کردن که اصلا از خدا از ما دور نیست. تو همین آیه 27 یعنی پیدا کردنش کار سختی است. Now in verse 29 Paul says to them, look, you shouldn't think that God is made out of gold or silver or wood or anything like that. That's foolish. But of course, for centuries, millennia, people have worshipped idols. So he has another attack on idolatry, if you like. و اینجا هم یه جورایی حمله میکنه بهشون دیگه در واقع به ایمانشون و اعتقادشون. و میگه خدایی که من دارم راجعش صحبت میکنم تو آیه 29 داره میگه که خدایی نیستش که با زیر و سیم و زر و افکار انسانی و خلاقیت انسانی ساخته شده باشه. Now we don't have, well not in this country, we don't have people bowing down to lumps of wood or statues of, you know, made out of gold and silver. Not very much anyway. But I think there can be modern idols. Maybe someone could think what I might have in mind. What sort of modern idols people have. تو این کشور دیگه نمی‌بینی کسی الان به تیکه چوب یا سنگ دلاراست شه مثلا بودایایی که تو آسیای شرقی هستن. ولی خدایان مدرن دارن امروزه تو این کشور. کسی میتونه بگه خدایانشون چیه؟ But perhaps we should define what we mean by an idol. An idol is something that people trust in. It's the thing they look to for satisfaction and for safety, you know. قبل اینکه بتونید نام ببرید بت‌های مدرنی که امروزه پرستیده میشه تو این کشور، میخواد تعریف کنه بتو اینجوری که چیزی که میشه بهش اعتماد کرد و چیزی که میشه ازش رضایت خاطر پیدا کرد. Money, yes. Jobs, yeah. Football. Football, yeah. It's true, yeah. من یه سوال میشه بپرسیم این که
الان دارید میگید ایناها رو همه رو رد میکرده و اینا، ولی اینا همچی بیگانه با خدایی که الان اینجا تو آیه 27 معرفی میکنه نبودن ها. چون تماما به حرکت جوهری یا همون رواقیون و افلاطون و سقراط و تمام ایناها به اینا اعتقاد داشتن، هستی شناسیشون، حرکت‌های جوهری، یعنی هر چیزی که اینجا داره میگه همه این چیزایی که داره میگه اونا اعتقاد داشتن. But he says that it seems that Greek people in that time it wasn't like that they didn't believe in God because they had a lot of philosophy and یعنی میگه خدای واحد رو قبول داشتن. آره دیگه، یعنی دقیقا همون چیزی که اینجا میگه زندگی، حرکت، هستی فلان در اونا داریم، اوناها حتی رواقیونی که قبلش داره میگه اونا. He means that they believe that many things like movements, life and strength and many things comes from God. Well, they the, believe the in gods. Yeah, the God. ولی خدایان نه خدا. آره به این چیزا اعتقاد داشتن که از خدا میاد ولی نه خدا، از خدایان میاد. فرقشون این بوده. آشنا بودن به این مقوله‌ای که تو میگی ولی نه تو یک خدا. اما وقتی مثلا خدای زئوس و زنوس و ونوس و آناهیتا و چی و دارن. حالا هرچی. I mean most civilizations. یکتا پرست نبودن. یعنی منظورت اینه؟ یکتا پرست بودن. He believes that they worship one God. Really? Oh. Well, what are all these idols and all the temples? They had lots of different gods. ولی اینجا چیز دیگه نوشته میگه. اون سقراط و اینا فکر میکنم همین درسته خیلی بعد از این زمانه. نه قبل از اینا قبل این زمان. اینا اصلا خودشون هم سقراط رو اعدام کردن به خاطر همین عقایدی که داشت. بعدش افلاطون اومد بعدش دادن. They hanged and killed Socrates, yeah, and like the philosophies like that. Yeah. They had enough knowledge. It means that about God. Had lots of knowledge, but not the right knowledge, not the true God. Yeah. Anyway, let me finish this off because I'm late as usual. Got 10 minutes. So, where do we get to? Verse 30. آیه 30. 30 and 31, please. 30 و 31. در گذشته خدا از جهالت چشم می‌پوشید، اما اکنون به همه مردمان در هر جا حکم می‌کند که توبه کنند، زیرا روزی را مقرر کرده که در آن به واسطه مردی که تعیین کرده است جهان را عادلانه داوری خواهد کرد و با برخیزانیدنش از مردگان همه را از این امر مطمئن ساخته است. Okay. So in verse 30, Paul says that God has overlooked many centuries, many thousands of years of ignorance, where for the most part, most people have not understood and not known the true God. و آیه 30 داره همون گذشت خدا رو میگه که خدا چشم پوشیده از خیلی از ندانمکاری‌ها و ندونستن و در واقع بی‌اعتنایی‌های مردم. But then he says in verse 30, but now he commands all men everywhere to repent. So there's a change now after Jesus and the proclamation of the gospel through most of the world. He says men and women are responsible. He commands that they repent. It's not an option. و این همش تا قبل از عیسی مسیح بوده ولی در ادامه همون آیه 30 داره میگه که الان یعنی بعد از دیگه مسیح خدا دیگه توقع نداره همچین چیزی رو ببینه و توقعش اینه که توبه کنند. And God is going to judge the world, he says, because men and women are whoever they are and wherever they are responsible to God. And if they ignore God, then they will be judged for that because they have no right to ignore him. و دیگه الان حقی ندارن مردم بعد از عیسی مسیح که بخوان خدا رو انکار کنن و خدا رو نادیده بگیرن. واسه همینه که یه روزی رو تعیین کرده که دیگه خودش داوری میکنه و هر کسی هر جایی هست موظف و مسئول نسبت به پیامی که خدا فرستاده.
God has been very patient and very long-suffering. He keeps quiet and he restrains himself at the moment and has done for a very long time. But there is a day coming, that's what it says in verse 31. He has appointed a day in which he will judge the world. و تو آیه 31 داره در واقع اون یک روزی رو داره میگه که خدا در واقع اون روز رو مشخص کرده و میگه خدا به اندازه کافی صبور بوده و دیر خشم و دیر رنج بوده و به اندازه کافی هم ساکت نشسته، ولی از اینجا به بعد که دیگه مسیح اومده و رفته دیگه وقتشه که توبه کنید و همه پاسخگو باشید. See, God doesn't want to destroy people. He doesn't want people to perish, but they will perish if they don't listen to him, because it's the only way they can live forever is by repenting and believing. God has made a way of escape, and it's the responsibility of all men and women to listen to God and take his salvation. He wants them to. و خدایی نیستش که بخواد نابود کنه و تنبیه کنه، ولی کسایی که مستحقش باشن تنبیه میشن، چرا که خدا راه فرار از این تنبیه رو گذاشته و فراهم کرده راه نجات رو. و وظیفه‌مون بازم داره تاکید میکنه که پاسخگو باشیم به این دعوت و راه نجاتی که خدا گذاشته. And it is so tragic that men and women won't come to Christ, and they won't. It's like they're drowning in the sea, you know, and someone throws them the lifebelt, the lifeline, and all they've got to do is just grab it and hold on to it and live. And it's as though people are saying, I'm sorry, I'm not interested. و خیلی میگه ترسناک و وحشتناکه که یه نفر بخواد ایمان نیاره و توبه نکنه. میگه مثل اینه که داری دریا غرق میشی و یکی بهت یه جلیقه نجات یا همون حالا یه وسیله نجات برات میفرسته و میگه بگیر خودتو نجات بده و تنها کاری که باید بکنی اینه که فقط بچسبی به اون. بعد برگردی بگی که نه علاقه‌ای ندارم به این، مرسی. So anyway, God is going to judge the world, and he's right to do it, which is why it says in verse 31, he will judge the world in righteousness. و چیزی که داره میگه تو آیه 31 عادلانه هم داوری خواهد کرد. And he's going to do it by the man. The man, it doesn't actually name him here, but it's the man that is raised from the dead, look in verse 31. و این کارو قراره با یک انسان انجام بده. نام نمیبره در آیه 31 ولی مشخص خب کیه. So who is the man that God's going to use to judge the world? چه کسی رو قرار استفاده کنه؟ Thank you. Well done. Yeah, he's the man. And God has given him the authority and the power. And Jesus will judge this world completely fairly. He will not be biased. You know, he will do it right because Jesus is sinless. And he has no, what's the word now? Vested interest, and he cannot be corrupted. و این انسانی که خدا انتخاب کرده عیسی مسیح کاملا عادلانه قرار داوری کنه و هیچ عمد و تعمدی نخواهد بود در داوریش، چون خودش گناه نکرده و قطعا داوریش هم درست خواهد بود. What does the word va mean? Is it like and or so? Va mean and. And, right, okay. Yeah, it's just you start a lot of your sentences with va, so I thought, yeah, I've learnt another word. Small word. Yeah, that's it. Okay, we'll just finish off the chapter. Let's just read 32 to 34. 32 تا 34 هم بخونید که باب تموم شه. چون درباره رستخاز مردگان شنیدم، برخی پوزخند زدند، اما دیگران گفتند می‌خواهیم در این باره باز از تو بشنویم. در این گونه پولس مجمع را ترک کرد. اما تنی چند به دو پیوسته ایمان آوردند. دیونیسیوس عضو مجمع، آریوپاگوس زنی داماریس نام و نیز چند تن دیگر از آن جمله بودند. یه بار دیگه بخون نسیم آیه 32. Read one more time. Why are they laughing at you, Nassim? Oh,
We have a funny story in English about verse 34. You see in verse 34 there's somebody called the Areopagite. Oh no, sorry, it's not. Oh, no, it's in English it says Dionysius. And a Christadelphian brother got up on the platform many years ago and had to read this chapter. And when he came to, he finds reading difficult, and particularly the big words. And when he came to Dionysius, he said, Dinosaurus. یه نفر قبلا برادر رو پلتفرم اینو دایناسور خوند. نسیم که خوب خوند پس با این اوضاع. I won't tell you who it was. میگه نمیگم کی بود. Okay, now just the important thing to say here is that in verse 32, Paul spoke about the resurrection, and when his audience heard about resurrection, what was their reaction? بعد اومد آیه 32 راجع به رستاخیز و بلند شدن مرگ صحبت کرد و عکس العملشون چی بود؟ دیگه نوشته دیگه laugh at him. They mocked him, yeah. So, and that's quite often the reaction from, or can be the reaction from people who have gone up in their profession and perhaps very proud of their knowledge and their position in life, and they may be very clever, very intellectual. And often it's those sort of people which are the people who mock and scorn. And it's just pride. They think they know everything, and they don't want to accept simple truth. و اغلب اوقات میگه اینجوریه کسایی که میبالن یه جورایی به مال و منالشون، به دانششون، به علمشون، به شغلشون، اصولاً به این حقایق خیلی ساده میخندن، ولی در نهایت کسی که مورد تمسخر قرار میگیره در نهایت خودشون. In fact, we were talking about gods, and you mentioned football, and somebody mentioned money, and something else. But in fact, education is one of the modern gods in England. و علیرغم همه این خداهایی که نام بردی، تحصیلات هم یکی دیگه از خدایان مدرن انگلیسه. میشه بعد میسم بگی طرف چون فوتبال دوست داره خودم انتخاب کرده. متوجه نشدم. دوست دارن دیگه فوتبال دوست دارن، یکی دیگه چیزی دیگه دوست داره، ولی این نمیشه که طرف اینو خدا انتخاب کرده. But someone's really believing God and apart from that, beside of that, like playing football or interest in football or technology. Yeah. We're not saying you shouldn't play football. It's okay. اون تعادلش مهمه دیگه. میگه ما نمیگیم فوتبال کسی بازی نکنه. ولی اینکه کلا دیگه فقط زندگی طرف بشه فوتبال، به خدا هم اعتقاد نشه باشه، اون حالتو داره. But some people's lives are consumed by football. You know, then it could become their god. Yeah, betting, gambling or drink or که برای فوتبال میگه دائما زندگیشون محو فوتباله. قمار میکنن، شرطبندی میکنن. آره. قمار. But there were one or two who did believe, as it says at the end of the chapter. و یکی دو تا بودن که فقط ایمان آوردن تو آخر باب. There you go. Any questions? سوال؟ No, right, that's it. بچه جلسه تمام شد، من خواستن که بهتون بگم بی زحمت سریعا برید اونور. اینا آره درخواستشون این بوده تو جلسه دیشب یکم مواردی که بررسی کردن اینجا نمونید، چون سختشونه چای و شیرینی و این چیزا رو بردارن بیارن بر همین که دوست دارن اونجا با همه قاطی شید و مثلا بگید و گفتگو کنید، چون که زودتر تمام شد بریم اونور. مرسی. Yeah, we'll finish with a prayer. با دعا تمام کنید. Could you do the prayer? Yeah, okay. Thank you. ای خدای ما در آسمان،
سپاس بابت تمام خوبی‌هات که به ما دادی، تمام نعمت‌ها و برکاتت. عقلی که به ما دادی تا بتونیم باهاش فکر کنیم و راه درست رو انتخاب کنیم در کنار کلماتت که در این کتاب جمعه و خبر از آینده‌ای روشن به ما میده و امید میده به زندگی ما. لطفاً کمک کن که با این کتاب و خوندن دائم این کتاب زندگیمون رو روشن کنیم و ازش درس بگیریم، از تمام داستانایی که تو این کتاب بررسی میکنیم و بتونیم در کنارش عیسی مسیح و سرمشق خودمون تو تک تک کارهای زندگیمون قرار بدیم. لطفاً ما صبر بده تو این روزایی که خیلی سخت هست برای همه. کمک کن که بگذرانیم این روزا رو و بالاتر از همه پادشاهی تو برسون با برگردوندن پسرت که دعامون رو در نامش میخوایم. آمین. So have the Iranian New Year celebrations finally come to an end? میگه نهایت تموم شد عیدتون یا نه؟ They seem to go on for weeks. 2 weeks. We have one day. We have 2 weeks. 2 weeks. It was just flood. It's just what? It wasn't actually like the last years or I understand. Lots of flood. But people still in holiday. چورتون نه مپو چک کن بزن پستکد تو، منم نمیدونم واقعیت چورتون. از پیکادلی میدونم خط 85 میره.